Governu hamutuk ho família Dias Quintas lansa ofisialmente livru dahuluk husi Sérgio Dias Quintas, nu'udar autór ba livru refere, hodi dedika ba ninia aman doben, liurai Veríssimo Dias Quintas, ba ninia komemorasaun asasinatu ba dala 26 tinan ne'e. Serimónia lansamentu ne'e realiza iha Soirum Timor Plaza, kuarta-feira, loron 27 fulan Agostu tinan 2025. Hakerek-na'in ba livru, atuál jurista Sérgio Dias Quintas haktuir, nia hahú hakerek livru ida-ne'e husi kedas tinan 26 liubá, bainhira milísia ho kilat bá asalta liurai Veríssimo Dias Quintas nia uma, ne'ebé halo ba sede CNRT, no iha momentu ne'ebá, milísia konsege oho liurai Veríssimo Dias Quintas, inklui sunu mutuk sasán antigu sira ne'ebé iha ligasaun ho ukun monarka nian. No liuhusi akontesimentu ida-ne'e, motiva no enkoraja nia hakerek livru refere, hodi dedika ba liurai Veríssimo Dias Quintas, ba nia komemorasaun asasinatu ba dala 26 iha tinan ne'e. Motiva ha'u para hakerek livru ne'e, maka iha tinan 26 liubá, milísia Tim Alfa ho kilat ho membru BRTT, sira bá asalta uma liurai Veríssimo Dias Quintas nian, uma ne'ebé maka halo ba sede CNRT. Momentu milísia sira bá asalta hodi oho liurai Veríssimo Dias Quintas ho sasán antigu sira ne'ebé mak iha ligasaun ho be ukun monarkia ne'e, mutuk hotu iha momentu ne'ebá. Husi akontesimentu terivel ne'e maka hodi motiva, enkoraja ha'u para atu hakerek. Depois de akontesimentu ne'e liu fulan ida hanesan ne'e, ha'u hakerek kedas livru. Ne'ebé livru ne'e ha'u hakerek kedas iha momentu ne'ebá. Livru ne'e ha'u hakerek kedas iha be, hahú kedas husi be kapítulu sia. Kapítulu sia ne'e husi be livru ne'e. Entaun, iha livru ne'e dehan katak milísia sira oho liurai Veríssimo Dias Quintas. Ida-ne'e mak motiva ha'u. Ne'e primeiru. Segundu, hodi motiva ha'u para atu hakerek ne'e maka iha kapítulu 6. Kapítulu 6 ne'e ko'alia kona-ba masakre ka trajédia Muapiting. Iha suku Muapiting. Iha masakre ka trajédia ne'ebé maka akontese iha suku Muapiting ne'e, militár Indonézia ho Kopassus sira obriga liurai Veríssimo Dias Quintas ho nia maluk balu bá oho fali populasaun suku Muapiting, ema na'in-lima. Militár sira dehan ba liurai Veríssimo ho nia maluk sira, se imi la oho imi-nia maluk, imi mak iha sira-nia fatin. No livru ida-ne'e, nia hakerek hodi dada atensaun ba jerasaun foun sira, para aprende no hatoman an hakerek livru kona-ba istória Timor-Leste nian. Enkuantu Vise-Primeiru-Ministru, Mariano Assanami Sabino hato'o apresiasaun ba Sérgio Dias Quintas, tanba istória ne'ebé nia hakerek iha livru ne'e hanesan faktu ida, hodi ema hotu bele hatene loloos istória pasadu nian. Governu hakarak apresia istória, buat sira ne'ebé ita hakerek ne'e hanesan faktu ida ne'ebé maka ohin sira tanba tinan ba daudaun. Tanba ne'e ita presiza hakerek. Versaun bele oioin, mas depois sei kompleta malu. Ita sei iha Pai Lere, ita sei iha Pai Maunana, Pai Punu Fanu. Sira maka iha ai-laran. Ita-nia luta ne'e luta klandestina. Só sira ai-laran de'it mak bele sai testemuña, sé mak halo ligasaun ba sira. I saida mak sira orienta mai iha vila laran. Tanba ne'e, apresia tebes ba maun Sérgio tanba bele hakerek istória ida-ne'e. Bainhira konsentrasaun iha Indonézia, ita Portantu, livru ida-ne'e iha kapítulu hamutuk 15, no ho pájina 318, ho totál kustu ba prodús livru ne'e hamutuk 20.000, no totál livru hamutuk 250. Reportajen Epifania de Carvalho, Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.